Gósi nu sta ben fala di di móda. Lisboa Fashion Week é di kes inventu más inpurtanti di móda ki ta kontise na Europa y es anu na si pasarela stivi la un kabuverdiana, Dilza Pereira. Dilza ka pasa dispersibida ka simé ku si elegánsia y si beleza fika en distaki nes iventu ki ta silebra móda. Pereira stive vestida por Ricardo Andrés e Gonçalo Peixoto. Sertamenti nes dias stive la otus kabuverdianu e si bo é un di kes ki staba la, dexa na kumentariu e fla-nu modi ki foi, modi ki bu xinti es iventu. Un di kes ki staba la tanbe ki marka si prizensa é MC Akondize, ku si stilu ben akondize, e ka pasa dispersibidu pa lentis di fotógrafus ki staba la prizenti. Bon pesoal, kel-li ki é vídiu ki nu traze li oji pa nhos. Si nhos gosta, nhos dexa kel. Like, nhos partilha, nhos interaji na kumentáriu pa fortalese. Si no é ka inskritu nes kanal, faze parti, é fásil, di grasa, ka ta kusta, ka ta kusta nada. Se kolé, one love.